Tukulandireni program ya Game Plan pano pa Zodiac Television. Timu ya Flames kumanda Nyamata Sao Tome and Principe Masero amu World Cup qualifiers. Patrick Jeno Mabedi akuti Nyamata ake akonseka Zamasewero amene tikaso tikuonapo zokhudza TNM Super League. Pano ndeza fika pachinde indi Silver Strikers yatolera 3 points mchigawo chakumwera ngakhale panali zina zosiyana zosakhala bwino. Akuluakulu timu ya Bullets apepesa ku Silver Strikers. Timva zokhudza nkhani imene komanso akuluakulu Asulom alengeza kuperekedwa kwa 5 million kwa chayonjezera imene ndi ndalama yapadera yomwe imapita ku matimu 16 amu TNM Super League. Kwatsalanso 10 million kwa chaina kamba kuti a Fleetwood Hire adalonjeza kuti matimu amenewa adzilandira 20 million kwa cha season iliyonse subvention chingerezi chake amatero. Komanso tikhala tuyang'anapo zokhudza menezerere ndi matimu osiyanasiyana makamaka mu mpikisano umenewu wa Super League. Ina ndi Dickson Chivwati Gondwe kukulandirani program ya Game Plan posachedwa pa ndalandiranso muti nawo mprogram yathu ya lero. Mene na foro kuza utitika tikuwalandira mwetina program yathu ya lero ndi mulandire Bright Buju Kanyama program ine. Atokoza kwambiri TCG kuti tiliso limodzi lero wakambira nkhani zambiri zimene wakamba ndikhulupirira kuti tapasa anthu zokupsa lero mu Game Plan. Komanso watu wakalekale wa Flames were chambwinja. Yeah, talandire onse amene amakonda Game Plan tikudziwa kuti mawa Malawi ndi game yofunikira kwambiri. Papaliso zimene wanena kale kuti pali zina tikambe mene zachitikira ku blanda between game ya Silver ndi Bless zosayenda. I think tikhatukamba zimene zonse. Ndapena metina program ya lero ya Game Plan koma tisanamve kuchokera kwa iwo tingomva kuchokera kwa Patrick Jeno Mabedi zokhudza Masewero amene alipo mawa lino nda Nyamata Sao Tome kuti Anyamata akonzekera motani Masewero amene ngakhale sizinaende mu mpikisano uja wa Four Nations. Lero lomwe ma players onse talandira ziro siku tayamba training lero mama pamene nakana training yoyambirira ya lero ma players akuonesa kuti onse ali okonzeka ndi game imene komanso akuoneka pa training kuti oyambirira kwa season panopo ngati sindikulakwisa ma games athu Malawi muno aligi yathu mwina matimu amenya ma games 8 or 7 zikuoneka kuti pali kusintha kwambiri chifukwa ma games amenyawo ziwathandiza so kuti mwina wake fitness yawo ikhale bwino komanso akuoneka bwino siyana ndi nthawi ija ma players ambiri amachokera ku off season and sanapange pre-season yoyenera sana menye game so padakali pano amenya ma games atatu komanso awabwera kuchokera kunja akufuna tuonesese kuti game iyi yoyambirira itikhaiti kuchita tichite bwino and focus yathu yonse ili game imene then tikamaliza game iyi then tiyakhale tikona game yachiwiri tukuti focus yathu ikali ya game yachiwiri kwa padakali pano masomphenya athu ndoti tichite bwino game iyo kuti tipite full squad kumbali ya timu ya Flames osera amene amasera kunja osera ngati Dennis Chembezi John Banda komanso foto zapo za Nyamata Henry Kumwenda Nyamata Mpasi komanso Chawanango Kaonga onsewa alowa mu timu imene ya Flames pamene akonzekera masera amene wa nda Nyamata a timu ya Sao Tome. Akufotokoza Patrick Mabedi kuti ayi Anyamata akone kuti ali mu shape ndipo awo ndi masera ofunikira kwambiri pamene tsekangana za masera sabata yamawa ndi Equatorial Guinea. Tiyambe mwina ndi Buju zokhudza masera amenewa komanso zomwe walankhula Mabedi nkuona motani sitidachita bwino mu mpikisano wa Four Nations kugonja 4-0 nda Nyamata Kenya komanso kugonja 2-1 ndi Zambia. I think ndi masera amene Mabedi akuoneka kupereka chisangalalo kwa Malawi because kumene tikuchokera ku state yabwino and I think ndi nthawi yonena kuti Anyamata including the coach akuzindikira bwino kunena kuti Malawi has to produce a positive result. Nothing short of a win. I think it is many and hakuyembekezera pakadali pano and we are sure kunena kuti kutsogoloko ndi mmene zinthu zikuonekera I think by Thursday team ikhala ili ready ndukamba zimene zifa chonena kuti I mean the majority of the players even squad imene ikuonekera the majority of the players amene waitana mphunzitsi Patrick Mabedi ndionena kuti wakhala nawo nthawi yaitali wagwiritsa ntchito nthawi yaitali and I don't think pali ma player achilendo ochuluka mwina zaidi ati Nkhoma ndamene mwina
akuonekera zedi Nkhani I think ni Maxwell Pipe ndamene akuonekera in the final squad komaliza kwenikweni ndikhulupirira kunena kuti the rest of the players ndamene wakhala nawo. This is something chimene coach amene azipanga consistency in terms of selection of my players ndi zina zotero, and waonetsa loyalty makamaka ku player ena ngati lese chifundo pass anamamba kumtenga ali under 20 paka na panali naye ku senior team, the likes of Chawanango Kaonga. Chawanango Kaonga nthawi imene kunali Mario Malinika anaduka samabwera is mapezeka kunena kuti osamitana kumene apapa chibwera ni Patrick Mabedi. I think he's been irregular kuti imene ya Flame. So tikuyembekezera zinthu zabwino kwambiri, ndikhulupirira kunena kuti timu ya Malawi ichita bwino. I mean tikutengera ndi mmene Sao Tome ilili komanso kutengera ndi mmene Malawi ilili, ndikhulupirira kuti chiyembekezo chilipo. Koma one thing that I've noticed DCG pa squad imene squad imene yeah ndiyonena kuti if you look at my player amene achokera mu local league ndikoza kunena kuti almost 99% ya maplayer achokera ku matimu atatu: Silver Strikers, Bullets and Wanderers. Ndi mmodzi yekha amene achokera ku KB amene mankambazeri ati Nkhoma. Zimene zizi zandipatsa chidwi kwambiri chifukwa chonena kuti if you look at imene panopa Super League ilili, you'd expect yes Bullets to contribute, Wanderers yes, Silver to contribute. Koma in this context ndekuti Zedi ati Nkhoma, when another interesting thing the Zedi ati Nkhoma kuti out of the MDF teams kandatatu osera mmodzi yekha amene achokera suka mu Barracks ndamene akupezeka mu squad, and this is odabwitsa because ndamene leading top goal scorer panopa wa Super League. You'd expect a player ora akunya zigoli zambiri to find his way ukafika ku national team, and this is odabwitsa kuti amukhulupirira Zedi ati Nkhoma. Koma chimene chandipatsa chidwi kwambiri nchonena kuti 16 teams out of 16 teams only 4 teams have contributed to national team. Sizodabwitsa nazo napo 2010 Real Madrid, Barcelona, I think Sevilla ndi kaina Liverpool at that time because Xabi Alonso anali ku Liverpool. I mean Xabi Alonso I think anali ku Real Madrid. Komano ndi sizodabwitsa contribution ya maplayer isi matuke kuchokera kuma matimu ochepa kupita ku national team. Koma maganiza kunena kuti teams like Nzuzu City Hammers at least one because the performance yao ili bino kwambiri. Koma be anyway tiafunile zabwino zonse, it's a good squad. Ajina Henderson chikumbutso, yeah, it's a good squad. Ajina Isaac Msisha kuti mu ya Nzuzu City Hammers koma mu mlidi ajina Ongani Lungu exactly. Koma no so it's a national team that is dominated by Bullets, Wanderers and Silver. Yeah, exactly, that's how it is. Apo palibe so kuyankhula kwina Nkhani ndimene uile chambwinji. You have been at Flames. Zina kamba bright mina apa Nkhani okhudza kasankidwa kaosewera komanso mina kuyangana ndi masera amene amene tikusewera ndi Sao Tome. Selection ya osewera tine kuti patsa chiyembekezo komanso mwina ndimene Mabedi wabwerera ndi ndando amene ukufotokoza pomotani. Yeah, ukatiwonetsa squad imene watenga Mabedi si achilendo, wangonjezerapo ma players ochepa ambiri wakhala nthawi yatali. Inde watenga ku Silver, ku Bullets, Wanderers. Utatiwonetsa matimu amene wanda amene so ali ma contenders amalimba and amene amalimbana kwambiri ku Malawi in terms of kutenga league. Nde chimene I think ndinganene apopo ndi chakuti timu ya Mabedi imene tikunena kuti wakhala nayo nthawi yatali alibe excuse game ya mawa tifune tisafune game ya mawa ndiyofunika. Ndimene ngatipatsa chithunzithunzi kuti tikamaka amenya ndi Equatorial Guinea takonzeka motani. Komabe pena pake ndikumakhalabenso ndi jenkha ku nkhani ya mwina ma players ena amene ali ma professionals. Nditha kupereka chisanzo ngati pa goal. Pa goal po tikafufuza bwinobwino tikuona kuti Brighton Mtali ndi player amene ali ku Black Leopards koma tifufuze tipeza kuti kumene kuja game time alibe koma mtengabe ku national team. Chifukwa player akamatengedwa ku national team timatengera performance kuti akupanga bwanji kumene kwako. Sono ngati sakuchita bwino akapanga bwanji ku national team. Chitsanzo ndi mmene anaonetsera mmene four nations imene panabwera tinamenya pa bingu zione kuti zinamvuta. 2 pali ma player ina ngati Chembezi up to now sindikuzoa Nyamata Dennis Chembezi. Yeah, up to now au Kasim yeah timu ya kodi ku Iraq chifukwa na msaseke ndugu Iraq kuti chifukwa pena pake ku Malawi kuno buju ndugu Iraq amena we sitikasiria yeah Chembezi panopo Middle East. I'm not very sure with the country. Chembezi panopo sitikudziwa kuti performance yake akumenya bwanji chifukwa pa makomanda definitely ngati coach anapanga assess in consultation with an office ya technical director. Yeah, tikanena ka size panopa wapita ku Zambia
panoponso kumene kukhanga game time alibe mwanayo ndi player wabwino sitikukana komanso ndayi zina mpira tikamamenyeranso kuti uyu anapanga zakuti tsiku lakutali kuti kumamenyera mayina sitizapanga improve tikatengera panopo goalkeeper amene wafikapo kuti mwina atha kumuganiza ndi uyo mukuti chikoka amene no mistake Nyasulu is the game time akumenya ku Bullets koma ino ndithaona kuti squad yonse mwina anyowani atokhala uyo ndani mukuti Pipe ndi Kamanga wakusupa Vegas amene ujayi simunganene kuti amutenga chifukwa chani that boy is playing as a defending midfielder ku Silver Strikers ngati sokoli ma players amene akuthandiza kwambiri Silver Strikers John Pipe is there Kamanga is there the squad watenga mabedi sinikanena kuti wangoitenga Maxwell Pipe watenga akumbukira nthawi ya bagera wakale yeah ndi zinthu zoti squad watenga mabedi si achitendo wangonjezera mundumu koma chimene chikumamvula wangokhanga twasokerera mweji ya foundation ya foundation wangosokerera mwina ndi mwina komanso pena pake ndikuona ngati kuti mabedi mwina consistency yosunga ma player kukhala nawo nthawi imodzi ndikuona ngati squad yakumaisinda each and every game chifukwa yakosa faija yambiriso ilipo menepo palibe ndi mwina anavulala uja ndani lungu ali kulungu ali kulungu I think replacement yake nchifukwa chake mwina wamutenga mana ndi kumwembeso because kumwembeso naye mtodi kuti anavulala kumwembeso anavulala koma titatonetsese ndi omwe aja anatenga aja nkhani yayikulu ndi wongo wakhazika pamodzi akhale pamodzi kuti anthu aja akhale limodzi nthawi yayitali chifukwa game ya Satom tikangoyina game ya Satom ndi imene ingatipasenso chilimbikitso kuti kamaka kumana ndi Equatorial Guinea titha kukachita bwino koma chinanso chimene very worried chimenso timalimbana ndi Buju last week tinasiyana mmalire ine ndiona ngati kukonzekera sinakonzekere bwino chifukwa wiki imene akhale limodzi ndi mwina kuyambira Monday after mwina magame awawa mufuna chinthaji yayitali wajani okay timalimbana ndi Buju undisiye Buju akusiya ndifuna ndikufuseni inu mwaserapo Flames mwaserapo Super League mukudziwa mpira player wa Super League akudziwa how to control how to shoot just for example chokakhalira mu camp mwezi ndikuwuzeni league yathu sinafike pa professional league apopo ndikuwuzeni sitinafikepo that's why mwina mabedi uja amafuna tikhale ko 2 weeks ma player mbindikiro mbuyo mutu squad national team makhala mwezi ili ku squad why makhala mwezi ni mwezi chifukwa chakuti ma players ambiri anali ma local players the coordination ndijamanena mabedi kuti ma players akufunika kuti akhale coordination ndi communication ground ndizofunika ndi list oloka wiki ka 2 weeks chifukwa ma players amene tikuyuza kwambiri mutati muione sese squad iyo ma players ambiri ndi ma local players amene tikugwirisa ntchito ndiochepa ma professional tiyantisiyanitse ma professional men tina nawo mbuyo nthawi yachi na fisha kondowe Peter Mponda Msafa Ntani kumabwera ma professional mwina 11 nthawi imodzi amene aja atha mutha kungotengana makakumana kwa yapo tukamenya game olokunkhawa ni wiki ndi yambiri koma panopo ndi ma players amene tili nawo ife league ya sinafike ya prof yofika all 3 weeks koma panopo akhala so in your case mwana kuti ndikofunika kuti azikhala mwina mwezi ali nkama panopo ndi caliber of players amene tili nawo local players amene tili sali bwino panopo we are not professionals panopo timu tukumaisinta each and every game tukumaisinta ndi communication na mpira coordination simungangoti 2 days 3 days coordination local player ndi professional that's why ndanu uyu Gaba game ya for nations inamvuta kwambiri panalibe coordination panalibe communication mpira wake mangomenya that's why Gaba uja mangopeza kangothamanga uku kwesesa kuti upeze mpira chigolo sachipeza mukuti wapita ku Swallows wakuonesana wakumana ndi ma players oti pano mukuti wako mwamusiya ndi zinthu zina zitenti zoona ma impact oti kukonzekera panopo ayamba dzana lukonzekera mawa ndi Satom for information mu ikuoneka pa paper timu yophweka kwambiri koma ikuoneka wapyapyala koma mutati mufufuze mupeze muli ma professional ma players ose Satom ne ma professional ngamene ali Madagascar aje mangotenga ma professional mango Cape Verde ndimene suri Satom ndeti satengeke kuti iyi tawina kale titokhumudwa one defense yathu mudziweso kuti ili very porous chaziya ndi ijeni sakhalaso kuti amalankhulana tilibe defense yolankhulana tasovu nawo
tilibe commanding defender otatu panga commanders zake la mimi amapangira mwina pita mponda malankula kumbuyo kuchi achina yani aja malankula kumbuyo kuchi communication kwa panopo kumbuyo kuchi no kulibire tu kulibi that's why mabezo this defender mmoja akangopangidwa beat ndio kuti chigoli kima vinyidwa zigoli za utsi. Let's hope tuone kuti defense Mabedi was a good defender anena kuti defense yake izikhala pole nthawi zambiri zigoli zimene amati ng'amba ifeyo ndi maplanda defense ndeche mbezi mbili yake siludziwa kuti as a professional kupanga bwanji chaziya ndi player also tina Yesu akati Sanudi the one defender amene amakhandi confidence ndi Sanudi panopo left footed defender ali kulungu anavulala panopo ndimene zikupeza kuti mwina player so uli Sambani wabwera just because ukuku kulibe competition ali kulungu akanakhala okay right akure munasiza vanjira last week ndio afuna akusinje ni soka no I think no wili wa fotokoza mbali yake koma ndibwerere mbuyo kunena kuti ngati niyo makhala mwezi ku camp national team mapanga zinthu zimene zinali zolakwika mbuyomo ndibwerere mbuyomo mapanga normalize zinthu zimene maliza sindikudula simundidula ndimalize mapanga normalize zinthu zimene zinali zolakwika I'll tell you something Willie squad itaiona in that squad the player amene munganene kuti si professional ndi ndani mu squad imene taona apai amene munganene kuti is not a professional is not professional no player wina aliyense no wait a minute Willie Super League ya Twitch mutu akunena kuti kandi semi pro mmatero kuti ndi semi pro kamate dijani kandi amacha mene maichulira koma as long as wewe ukupita kuntchito kwako you are a professional in your line of duty. Player when I say is a professional, that's number one. Number two, akoja wawa Patrick Mabedi. Maybe mbuyo mao momena mamenya mpira at his peak amakala 1 month mukambo. That's why he's bringing that back. But now this is 2024. You cannot have a team, we are national team, mukambo for a month. No way. That's number two. Number three, chimenena nenena kunena kuti team siko neko kala mwezi mukambo ndi chinthu ichi. At national team, dzina loti national team is a fact kunena kuti mwatolera the best players that you have. Best players that you have. Kamuligi mwanu kali kunja best players. You cannot tell me kuti a best player in the league uzeka mpozisa control ku national team. Yeah, no way. Sikuti timatero. Ndia kutani mweza wakatani. Akatani ukambo mweza. Ma coordination awire coordination. Ini kwani mfuna. Okay, one at a time. Wina wachitipa, wina wachoka ku Andras, wina wachoka ku Bullets, wabwera ku national team munga apuse 2 days. International level. Awire ndikufusa. We are jogging. Ndikufusa awire ndikufusa. We are jogging. Awire ndikufusa. Ndikufusa ndifusa. No, ma professional amenity na opa. Ndi ma professional amene mwina ali nawo Zambia. Zambia professional amamenya ena ku Europe. Olo Kenya ena bwera pa 4 nations achi. Ambira amamenya ku Europe. Zimbabwe pamene pajana amamenya ku Europe. Koma ife tukudalira professional menya ku Mozambique. Tudalira professional menya ku Zambia. Tudalira professional menya ku Tanzania. Do you need a month to bring coordination to team? A month to bring coordination. 2 weeks it's enough chabwi. 2 weeks. No. Como está do 1 week? Amwene. Inema Okay. Wait and Bright. Dukende sangalawa indi. No, wait. Digirani. We are not professional. We are not professional. Digirani. Did you forget? Sinafika kufika professional. That's why matimu ambiri kunoko ola joine. Okay. Wait, tema guy. Oyo wachora zina la Enes. Okay. Ndifanya mimi na magemu ena Enes amatongo nyoka kujirega. Ndimafuna ndipite kumene kuchi ndani nakale kuti mbuyo umu mene zinalili ma professional mabwera mwina 11 ene sitanachokera ku airport ungofikira ground just because he is a professional anamenya wamenya maiko ambiri ka ku Belgium kuti France. Yes, a professional amadziwa how to handle the game situation in any game. Kwa pano ma players ambiri akumalawi kuno. Kuti alo win pitch, they can't handle situation ya game mene ingakhale ma players athu. Mukatenga kuchitipa, mukatenga ku Barracks, mukakumana ndi Equatorial Guinea. Mukakhale ku camp 2 days, 3 days. Mukaphula inetu jimene okay DCG pamene ndikumaliza ndikugwirizana ndi Wile to some extent kunena kuti he is talking about the caliber of players amene tena umuso but what I'm saying is if we are to stick to this yonena kuti tizikhala mwezi mukampo tikupanga normalize zinthu zolakwika ngati dziko
chifukwa tikupanga zinthu zimene tikuona kuti achifuna kuti ligatu ndi chonchi tizipanga chonchi. I'll tell you something, when you want to change chinthu you have to suffer the pain, the consequences zimene mabwera ndi zinthu zimene niyo mukeneka upanga. Let these players learn kunena kuti when you are going to play for the national team you have to be prepared as a player on your own. You have to go there 3 days before the game, you go there, coordinate with the players and perform. Osati for not if you ni ma player hotel basi ndeti nkukakamiza zomwe tukupanga normalize zinthu zolakwika. Okay ndikukuza so chinthu chimodzi mmene amapangira training a bullets, mmene amapangira training a KB, mmene amapangira training a silver, mmene amapangira training a chitipa zimakhazi zosiyana. Ena amakhala ndi full time trainings, ena amapanga training kamodzi. Wamva ndi fitness level osajaina kuti akakhale fitness level akhale chimodzimodzi. It can't be 2 days, 3 days. Okay, Jabil. We'll get back to you. Tiberanso kwa wire komanso bright zokudza nkhani imeneyi komananga amalawi akuti bwanji zokudza masera amenewa VV viewers voice timve kuti kodi masera flames akwaona motani. Ine ndi Yohane Samson Sodoma ndi makhala kwa Senti. Masewero amene ndi masewero abwino kwambiri ndi malinga ndi squad ya Malawi imene ilili ndikuona kuti zinthu ziyenda bwino kwambiri. Yeah, of course mu four nations sinachite bwino komano ababa chikundilimbisa mtima nchonena kuti malinga ndi TNM Super League yathu yakuno imene ikuchitikira ikuoneka kuti ili hot. Nde maplayer amene amasewera mu TNM Super League ndi amenenso atengedwa ku makamaka amene ali ochilimika ndi amenenso atengedwa ku national team chimene chichi kundipangisa ne ukhala olimba mtima kunena kuti national team yathu ndi kukhulupirira kuti ichita bwino kwambiri. Mwanjira ina Patrick Mabedi mphunzitsi wa timu ya Malawi akuyenera kuti adalire kwambiri maplayer amene makamaka kumbuyo adalire kwambiri maplayer amene akuona kuti mutiene mu Super League akuchilimika kwambiri chifukwa matimu alipo chuluka, ma defender alipo chuluka koma iye aonezona kuti anthu amene akuchilimika pa squad yomwe watenga ichi akuyenera kuti awayambise. Mwanjira ina anthu ngati achina Chazia, achina Sanudi, anthu ngati amene aja akuyenera kuti agwiritse ntchito ndithu zichita bwino. So tikanena za mwina pa golo first choice kwa ine ndikuona kuti Chikoka ali bwino. Ya chifuna kuti iyeyo pakali pano ndi amene akuchilimika mutiene mu Super League. Ndithudi nde aphunzitsi makamaka Patrick Mabedi akuyenera adalire ntchito, akuyenera adalire anthu amene wandithu. Ine kumba chipula makhala kuti kuno chikeko palibe ifo chikeko ningoti chikeko palibe ifo ino nchakachina tikuyenera mbikeze zinthu zabwino nde tikuyembekeza kuwina ndithu basi zivuta savuta tikwemeza dimi tiwine basi. Amene ineso kumbali yanga kuti amene chalibe ntchito ofuna azitenga anthu ano kuti azipanga suzoti apange mbiri osati anthu adachoka kale imene ndi game ine imakhalira uthenga ndoti 10 TPTN monyinyi tikasapota timu yathu Malawi. Zinakande madalitso pano pa Bwandiro 47. Game ya Flames ndi Sautone ndi game yabwino kwambiri. Chimene chita chise kuti ikhale yabwino kochi watenga ma player abwino amene ali mu condition yabwino. Pali ngati achina Maxo Pipe, achina goalkeeper wa Silver bwera kumeneyi Chikoka, kulingata achina cha wanangu akaonga ni ma player amene akufunika akayambire tu game. Dzina langa ndine Alo na macha ni makhala kulumbati. Ineyo ndingoifuna zabwino Malawi kuti ithe pambana ife tili kumbuyo kwawo. Chiyembekezo changa ndi jambiri kuti timu yathu ikhozochita bwino chifukwa ndaonanso atenga magezi oti ababa ali mu form chani imene chali inali ngati kuti inali ngati akakozekera ndi tiona ababa kuti malisetsa akakhaurani koma ndi chiyembekezo kuti timu Malawi kutengera muhango performance yake ababa inali bwino ma games amene amenya kumapero koma izozo siningakambeko kwambiri chifukwa izozo ndi zakochi kochi amakhaso ali sini maganizo ake. Ine dzina langa ndi Alon Gopana. Chiyembekezo yathu nchoti timu yathu ya Malawi ipanga bwino tikuyembeza kuti timu ichayire bwino zimene kuseweraso zabwino tikuyembeza kuti tiyapemphe ya Malawi kuti tipite tikaonere zimene Flames ingapange zimene zazoti ziwale za four nations tikupangeza kutsogolo funa kuti tisamakumbukire nthawi zonse zolakwika tizipanga zimene zikupita kutsogolo kuti kutsogolo kuzokhala chotani. Ndikuwapempha Malawi wonse kuti tiyeni ku bingu tikachemerere timu yathu ya Flames. Flames ikakhala kutositadzadzanako ikaseweraso bwino akachitaso manyazi maplayer kuti afe pamaso pa mtundu wa Malawi pa azikazi awo
pa zibale yawo zikakhala zinthu zochititsa manyazi ndi ndikuwapempha onse kuti tiyeni ku bingu tikachemerere Flames. Ndinaginisika tsamba ndikuyembekeza kuti Malawi iwina ayi panopaona kuti Malawi ikuponya bwino mpira nde tipempherera tisiyanzinyala la mulungu kuti ipambane ndithu lwachichonse chimatheka ndithu kukakhala chikhulupiriro ayi patakhala kugaba kulibe mwatakhala anyamata akuponya bwino ground akhoza kupambana uthenga wanga ngone kuti alimbe mtima ndithu akhala chikhulupiriro kuti Malawi ipambane. Maganizo anga ndionena kuti poyamba ineyo ngati Malawi ndine munthu wokondwa kwambiri ifuna kuti masewera ndi chinthu chimodzi chimene chimapangisa zona kuti anthu ofe tizikhala mwamtendere chifukwa tikakhala kumene kuchako pamakhala migwirizano yosiyanasiyana kulolerana wina ndi nzake mwanjira imeneyo ineyo ndinoyamikira ifuna kuti masewera amapangisa zona kuti maubwenzi athu maubale athu azikhala opita chitsogolo mwanjira ina ndineso munthu osangalala kwambiri ifuna kuti masewera ngati amene wawa akuchitikira kunoko ku Malawi chifukwa kuti macondition ama stadium athu ali bwino chifukwa kuti bungwe la Zamasewero kale kuza Flames amanena kuti masewera ambendera amakhala ovuta kwambiri paketa wana Bright komanso wire wanena kuti nokokera na mashati koma nkhani yake ndikonda dziko black red green nkhani yake ndi mene titseke nkhani imene tikena kupita mu nkhani zokhudza Super League mwina wire nkufotokozapo motani pa zina zimene mwina zakambidwa zokhudza timu imene ya Flames komanso kuitirapo ndemanga akukamba za Gabadinho mhango kwambiri kuti ayi bwanja amusiya tinaona Nation newspaper kufotokozapo kuti is getting old. Yeah, in fact panopo amene akulankhula kuti is getting old ndititha kuwafunsa kuti kodi panopo replacement ya Gaba inapezeka panopo azovunawo replacement ya Gaba palibe komabe chisankho cha coach Amalawi anamudalira Mabedi kuti ndi amene atha kutitengera pena pake ndiye tiye timpase chance ndiye tingwapempha Mabedi kuti nthawi zina kumamvera uku ntchito yawo awasokoneza the best way chimene akuona kuti chimuthandiza ndi munthu wa experience wakochapo national team wakocha under 20 chakuti wakochako Chiefs akudziwa kuti timu kuti iwine ndipange bwanji ndiye Gaba ngati sana mutenge ife tili coach ndi amene amakhani ma player ku ground ife ndima supporter timangolankhula chifukwa supporter aliyesa makhandi line yabo yake koma chimene ndinganene ndi yakuti tikwafuna zabwino zonse Amalawi ndikwapemphaso Amalawi kuti mawa tiye tipite ku ground tivale ready ndithu kapasa support chifukwa tikakapasa support I think timakhanga ndi player number 13 komanso china ndingwapempha ma players I think kuyambira lero mawa mpaka tupita kugwina mafoni athimise pa Facebook akuchulutsa pa Facebook kulankhula kwambiri zwe zimasokoneza ya zasokoneza ifa pa Facebook paja pamakhaso ma comment ena opanga discourage ma players acha ndazikhabize sokona ma discourage na kunyukuza kulankhula zonse ndazathamina mama tu azatsi after game komanso akamapita kuikutira ule game azimitse so apange concentrate chifukwa mpira umafunika concentrate kale tikunalibe ma WhatsApp tikalo dressing room kumakha kuganiza za game ndiye panopo aziganiza za game chifukwa kuyimira dziko lanu chifukwa adziwe kuti atenga mbendera ya Malawi anthu 20 million ali pambuyo pa iwo kuona kuti mawa Malawi mubweresa mali za tsotani Malawi yalira kokwanira kukonzeka inde sinakonzeke bwino ndimene zimakhalira koma tikwafuna zabwino zonse mwina wambisa nkhani nayo sangalatsa kwambiri nthawi imene Egypt imabwera olofika pakiya paja opanda olotenga foni zijama amampanga amanyamata masiku anati safe ya zimene seriousness makhabalira ndio tukuganiza zina ukuwerenga izi concentration ndio funika azimise makfoni ola awalande mafoni yake yofara azorowera zama safe ali mu hotel zimene yani misongo ya Malawi ndeti mujaka sichita bwino anthu amalusa ndio kuti timenyedwe ndi Satome tikamapita kwekutero gine tikhakuti tili palo kwambiri koma tikawina ndi Satome tipeza kuti tikamapita akamapita akhala Malawi amalangiza veka amaonera apa mmene mune kuti atimitsa mfoni alisokale online Facebook Zodia akuonera ndi atha kungozimitsa pano pa atimise yofara akamamva izi
sapanga zanu zitawasaboneza yeah, I think the part yomaliza menanena wire ndio funikira kwambiri because mafunikira concentration mukamapanga prepare game I think mafunika ma distractions also amena mabwera mwapanga avoid. I remember time inapita ku DRC ndi bullets I mean anapanga zinu za professional kwambiri the team manager ananyamula mafoni onse anyamata a day before kunyamula mafoni onse kwasunga anyamata nakagona opanda mafoni ndi zina zotero nthawe okagona kuchiraona kuti nditiye ali sakagone akakhauta apita muja team manager opita kwa endera kuona kuti anyamata agonadi mamawa apita game not even kugwira phone anapasa mafoni game yata ali sakatenge phone yake so wida akunena dizona nthawe zina zimafunikira choncho Nkhani ya Gaba yomaliza imene mafana kupanga comment pali ma faces awiri pa nkhani imeneyi kwa ineyo personally because when you talk about mpira player pamakhala magawa ngapo one the way mene ukuzipangira handle outside the game the way mene ukuzipangira handle pa mpira Gabarinho Muhango the last time out mene anabwera ndi team ya Flames ku Four Nations to be honest panalika khalilekena kamene anaonetsa kamene mwina kuteka kapanga contribute chimene goja wamusiyira so it's not just about mene akusewerera mpira background because nthawi zina umati ukakhaulelese ukonesa khalilina kolala kuika and then you bring that ku team ndi team yonena kuti ndi ana achisodzera ngati achina Patrick Mangulu nthawi zina kamatha kubweretsa bad influence in the team so coach nthawi namatha kupanga ma decisions. I'm not saying kuti Patrick Mabedi wapanga decision based koma I'm just looking at it ndi mene zinalili pa Four Nations but Four Nations kunena kuti mwina pakakhaliyokena kamene anaonesa kamene kapangisa koja unena no I think it is samutenge performance on the ground ku Swallows tinene chilungamo he deserved a national team call up amayeneka kubwera mu national team komanso not only that dzina loti Gaba even Sao Tome inapanga kafukufuku kuti who are my best players ku Malawi. I don't think anamisa Gaba. He should be one of those players amene anapanga scout kuona kuti kodi akupanga perform bwanji so he deserved yes a national team call up koma could be kuti zochitika zina outside the playing field could have contributed to decision. Koda DCG panopa tili ndi player woti mwina timu ikavutika tili ndi player utu yathoti nyamula as of now Kumalawi alimo nda mu national team national team there's chawanangu akaonga there he can do it amati nyamula yes he can do a very good job even okosafa kuja nati nyamula okay wewe ndio unawira za Flames takambata afuna zabwino zonse masera amene akumana ndi Sao Tome Masero amene alipo lachinayi no pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani yatotsatira ndiyo khudza timu ya FCB Nyasa Big Bullets imene yapepesa ku Silver Strikers kuti zomwe zidachitika pa Kamuzu Stadium atatha masero sizidali zabwino pamene basi yawo inaphwanyidwa galasi komanso tinaonapo matayala basi imene kukhanga kuti akuphwetsedwa choncho zambiri zinachitika komanso Bullets omwewo basi yawo yomwe kuphwetsa matayala atagonja 1-0 chigoli cha Chinsisi Maonga kuyititsa timu ya makamaka ya Silver Strikers kuti idisogolabe mu Super League. Timve kuchokera kwa oyendetsa ntchito za FCB Nyasa Big Bullets Albert Chigoga kena kutimva kuchokera kwa Patrick Chimimba yemwe ndi mlembi wankulu wa timu ya Silver Strikers. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets imakhulupirira kunena kuti masewera mpira amabweretsa chimwemwe amabweretsa chisangalalo komanso amapangitsa anthu osiyanasiyana kubwera pamodzi ndi kudzaonera masewera mpira. Ndi zimene zinachitika la Mulungu pa masewera athu amene masewera ndi Silver Strikers zinali zinthu zokhumudwitsa kwambiri chifukwa chonena kuti sitimayembekezera kunena kuti tsiku la lero tikhoza kumakamba nkhani yonena kuti masapota akunkana magenda kumasokoneza masewera mpira kumaphwanya magalimoto a anthu. Izi zimene Bullets ya pano ikuyenera kuti masapota amene amayitsatira azikhala kupanga zimenezi. Timu iyi imayimitisidwa ngati business ande timakhulupirira kunena kuti ngati timu yoyendetsedwa ngati business dzina lake lizikhala bwino. So statement imeneyi ikunena kuti anthu asatiyipitsire dzina la timu chifukwa utsogoleri wa timu iyi ali anthu amene amayitsatira timu iyi akufuna kwabwino. Nkhani ngati izizi zimayipira kumazimva. Ndiye timalemba kunena kuti anthu amene apanga zimenezi apanga zinthu zosakhala zabwino apanga zinthu zosakomera
masewera mpira izi zisamachitike ku masewera mpira. Choyambirira mwina tithokoze anzathu a Bullets, Nyasa Big Bullets amene lemba statement yawo atifikiranso ngati Silver Strikers kutiuza kuti akufuna tikambirane pa zomwe zinachitika makamaka po tiphwanyira basi masapota. They've committed themselves kuti afuna atikonzere basi malipira zonse amene alani pa basi afuna kutipangira. Ngati club tili osangalala kwambiri ponena kuti mwina zomwe zikuyenera kuti zizichitika. Tisamangokana ngati mateams kuti pakachitika chinthu we should be able to be accountable for the actions of amene tili nawo limodzi. Ngati mwayo umene omwe atipasa Bullets tikhala nawo pasi kuti tikambirane kuti ma repairs tithe kugwira limodzi. Kodi basi chani chimene chinaonongeka posatira zimene zija? Basi yathu inaswanyidwa windscreen, ma rear view mirrors anabedwapo, anadisweraso mawindo angapo, komanso material anatipangira slash. Chifukwa ngati team ya Silver Strikers after game timene kuti tizibwerera, we had to spend an extra night in Blantyre chifukwa chokuti basi yathu inali kuti singayende. Noti tikhalanso tikambiranaso ndi ma authorities kuti tione kuti my expenses asiku limene lolo ayenda bwanji. Zimene zichokera kwa akuluakulu a matimu awiri amenewa Albert Goga komanso Patrick Chimimba wa timu ya Silver Strikers zomwe zinachitika pa Kamuzu Stadium. Bright unali kumeneko tisanabwere kwa wina amene kuti fotokozerapo mene zinakhalira komanso mwina kukamba pa Zamasewero pang'ono tisanafike kuzina zochitika kupatula kuti masewero atha kenako ena nkuyamba kuchita zinthu zosaoneka bwino. Yeah, I think Nkhani Zamasewero anali masewero abwino kwambiri especially kuti team ya Bullets. Even the final result is not a true reflection of what happened background. Chifukwa Bullets ni mene nakwanitsa kupanga create ma chances ochiruka kwambiri and ma chances amene anapanga create mwina at the end of the day on another day akanatokhala kuti ndamene apambana. But you know in football it's pali zinthu zina zimene timanena kuti efficiency. Mutha kusewera iniwo kumenya mune mungamenyere mutha kumenya azonga koma ngati simugwisa ntchito mipata yanu antena team ine amatha kupanga ni punish. A very good example the game imene Silver Strikers they only had quite very few chances and the chance imene anaipeza imene we are actually seeing now imene inachititsa kunena kuti mwina mwake apeze chigoli. Looking at this chance I think the Bullets inagomedwa chifukwa chonena kuti they were playing well than Silver Strikers. Now they thought kunena kuti we can win this one, let's push for a win. This status seminari dipakadali pano kunena kuti mwina zikwavuta magame ena you know chaka chino sakupanga perform bwino mene zinali last year, so they were pushing kuti apeze chigoli. Anaiwala kunena kuti they were playing the team imene I think in terms of counter pressing, in terms of counter attack I think the team yonena kuti itokwanisa zinu ngati zimene zozo. Let's look at chigoli chimene chabwera chiche. It was a corner cha Bullets yonena kuti Patrick Mongolo was putting in that corner. Now mena mamenya corner, you look at my number as Silver Strikers, my numbers as Silver Strikers kumbuyo kweni mena mamenya corner. Look at my numbers as Silver Strikers. I could defend ababa koma look at umungane movement ya Chisisi Maunga. Now that's where the mistake is. Chifajo nena kuti Chisisi Maunga started moving yeka without any cover there. That's a perfect picture. Without any cover, there was two options. One anakata kupereka kumanja kapena atakupereka kumanzere. Kumanzere was the best option. Chifukwa Chisisi Maunga was pa position yabo ena makamba on the offside. This is the perfect picture. No offside whatsoever. Finally onside. Now covering ya Bullets anamusira Lloyd Alon amene speed ndiyo jeberapo anamusia Yankusingo. Look at Yankusingo. Yankusingo was the best option, the best player kuna nakata kufikira pache Chisisi Maunga mwansanga koma because anakomedwa. That's why pamene ndikunena kuti Silver Strikers inapanga punish ifanoti inakomedwa Bullets pa nthawi imene si imene kokomedwa. Gome really tried to come in fa Gome ndo speed kuti mena akapange cover mpira koma it wasn't sinali yokwanira kuna yeah, if you look at chigolicho it was a matter of kuti Bullets inakomedwa. Yanko Singo to me
is a player that could have done way much better than Zimeno Wapanga. Look at Nkhani. This is a guy kutamanga behind Chisisi Maunga. This guy? Yes, that's the guy. Kutamanga behind Chisisi Maunga. Ukachokera kumene kona ikumenyedwa. Look at pamene panali Nkhani. Pamene kona ikumenyedwa. Look at pamene panali Nkhani. Here he is. Alipafupi ni This just 17. Alijisi pafupi ni Chisisi Maunga. Because anakomedwa kunena let's push for a goal. Ndio pamene coverage could have cover zintu zavuta. Otherwise it was a very good goal for Chisisi Maunga and painful for FCB Nyasa Big Bullets. So kulegerera kwa jina Nkhani kunachititsa kuti Silver Strikers ikhali ndi mwayi ochita counter attack. And of course, chinaso chimene ndapanga noti mu movement ya Gomezani. Slightly very poor from Gomezani. Slightly very poor. Because akampatsa mpira Chisisi Maunga, umone Gomezani kwenda napita. Gomezani was attacking the ball, asana ngane kuti mbuyo mumule ndani. I'm sure kunena kuti mina mapanga attack mpira, kuti akampeze amene anayi mpira. Amayembekezera kunena kuti Nkhani ukava him. Chifano ta amafuna akatamangire kumene kunali Chisisi Maunga. Maganizo anga koma movement ya Gome slightly was very poor because akana musi amene nini pira ujazipanga be push cholinga chonena kuti apange cover kumene kunali Chisisi Maunga. Otherwise it was poor defending koma ndikudziwa kuna kuti inabwera chifukwa chokomedwa. Alo Mofes mwano. How the poor defending. Did not defender. How do you look at that clip? Yes. Ndimene akunene napo pamene pavuta kwambiri uona kuti kumene kunali Gome anakanika kubwerera nsanga ndikumene koko kumene anangopereka pakati mpira ndeba ndipo saka nampezaso anali usore mfanayo wakukumuka. I think Bullets inapita yose pajama ti Bullets ndi kumadzulu. I think amafuna amafuna apange justify with him kumadzulu. So kumadzulu ko ndukuku. Yeah, ndepita mponda anawerenga let's hope mwina anauza kuti Bullets nkumadzulu. I think ine chandisangalatsa kwambiri Peter Mpondo wabweresa ka habit kachapoti mumpira ndi machimo ambira apita kwa Nkhani slightly Gomezani uone mene waendera mpira uone pamenepo akubwera mbuyo wangowika pakati pamene akupangidwa blame DCG pamene Gome akupangidwa blame ndi pamene akulandira mpira Patrick Macheso. Check pamene akulandira mpira Patrick. Gome was trying to attack the ball pamene. Now when Gome is trying to attack the ball, he's creating space for Chisisi Maunga to move. This one Gome. Yes. Umuone Aaron. Wamona Aaron amapita. Wamona. Uone pene. Wamona pene po. Akanakwanisa kumpeza speed imene ndifana. Waiona akanapeza pene. Waona? Sisi kana take. Nde iyo chivwati. Timanena kuti bad communication, bad coordination, my defender sana rampa. Ya mumuna frames zija. Oseo uone pene po osa anali flat footed. Anali line modes. Panalibe last man in the line of defense. Amene akana khala kutsogolo kwa Chisisi. Osakana yekundi vile mwana kuti amafuna la pa justify with Bullets kumadzulu. Ndio unangoduka counter. Ose anali alo wao. Ndio kuti sopano counter ija awango kusiya pakati hapo kuti ampeze. Yeah. Aziki on speed ya Gome. Vuto linaso. Speed linaso. Wili. Unaona speed ya Gome. Alinga anaamba kuvomereza ujimo wake. Ineo Gome yo pamene ndikuonera pamene anakuitsa ndipo kapo because what you should have done what you should have done the defender when you are being attacked nthawi zambiri is not proper kuti upita ukapange press kuti ulande mpira. Nthawi zambiri is better to just go back pang'ono. Gome akanakhala kunena kuti sanapite funa kulanda mpira because okay chidule nene chonchi Gome amafuna kulanda mpira kwa Patrick Macheso. It's the simplest explanation ya mmenezi Gome amafuna kalanda mpira kwa Patrick Macheso panthawi imene sakweneka kalanda mpira. Okay, let's look at this one. Akanangobwerera mkungo Amerika kubwerera mbuyo pamene baba akamangira kuti akamlande mpira Patrick Macheso, which is not right because Nkhani is here kumbuyo kwa Patrick Macheso kukubwera Clyde Senachi. Gome amene kangobwerera mbuyo the moment Gome is coming back akanapanga disable Chisisi Maunga because akanadzoka kuti kumbuyo kuli munthu. But otherwise it's football, it happens. Yeah, it's football, it happens. Nkhani nakudza stand off imene alipo kusokonekera kwa Masewero faja zibolo mina zomwe achita Silver Strikers kumasa Bullets avomereza kuti ayi ife tinalakwitsa ndipo tibe pasulo kuti ifufuze kuvomereza kwawo komanso kunena kuti ayi ife titakonza basi imene inaphwanyira zikutanthauza kuti kumpira komanso mina
kudzudzulapo khalidwe mene tayamikire kwambiri Bullets chifukwa Bullets adziwa kulakwa kwako ndipo avomereza apepesa kulakwa kwako. Koma chimene ndikapemphe I think ma supporters ali ndi ma zone chair ndofunika nthawi zina ma supporters kumakhana opasi kumpira kuja nthawi zambiri tu chivwati ena kuti ukafuse ku game ija ikukwiri nkati kwafusa kuti game ikutha bwanji akuza kuti sindikudziwa abuligoza chamaimba koma akuza kuti sindikudziwa amakatanga asivo ni mwatula ini ena amabwera ku ground ndizolinga zawo ndeo ena anabwera achifwamba ena ofuna akabe sikuti anabwera kuti akaone ali matala ora machekera matimu ndimbava zimene zija ndimbava zimene zija ndimbava nanga munthu supporta timu sinachite bwino anyway pasuwa imweyo watengesa makapu almost ose la season ligiso kutenga lerolo zinazopesa chena I was there mene anavesa isoni pasuwa ine pena paka zinandikhudza kwambiri it wasn't ndiri mutero mwana wandimenyadi pasuwa anaoneka chitsiru just because of one game kungoluza game imodzi anyway mpira unali wabwino kwambiri mene wanenera nzanga Buju. It was a nice game ineyo saname Bullets ngati yamenyaso mpira wokoma komano Bullets played silver scored okay ndimene unalili mpira wa Bullets played silver scored ile naonera Masewero mene zinakhalira kuzuzu 0-0 ndi Moyale Barracks inaponyaso kwambiri Masewero wao yaponyaso kwambiri chuvuta kwambiri kuti mene ya Bullets ndijani I think panopo Babatunde I think lili kale bwezi game imene jata tirols goli zitatu komabe kuoneka kuti wabana wachita zimbiri wachitako zimbiri pang'ono as you remember ku South Africa anapita wangu club anachinya chigoli chimodzi ndiyo I think mpaka ku South Africa anamuinga kuti yayi inu simutithandiza ndentha zina mpira amane nawe ndo manika kuti wabwino sakhala baloni anyway ndi mpira meno makhalira performance iso imatero nthawi zina sukuti ungamangokhala pa high level zimene zinachitika Bullets apepesa Silver Strikers avomereza kupepesa kwawo tingonapo log table amene ationetse log table kuti ikuoneka motani pakadali pano ndimene zili mukuti timu ya Silver Strikers pa number 1 yasera Zamasewero 9 ndi 25 points pa number 2 pala amene wa Ankamuzu Barracks asera Zamasewero 9 ndi 18 points pa number 3 Mzuzu City Hamas yasera Zamasewero 9 ndi 16 points pa number 4 Maite Mukuru Wanderers Zamasewero 9 15 points pa number 5 FC Binyasa Bullets yasera Zamasewero 9 ndi 14 points defending champions Silver United yawire chambwinja pa number 6 9 games 14 points kangati yakongera pambana ku magame awiri motsogozana pakatipa pa number 7 pa timu imene ya Moyale Barracks 9 games 14 points pa number 8 Crack 9 games 14 points akuoneka kuti anginde azindikira kufunikira kuti ateteze mkute wawo apambana ku masera manali ku Mafco komanso anapambana masero ena amene anachitika posachedwa pa timu ya Dedza Dynamos pa number 9 yasera Zamasewero 9 ndi 11 points pa number 10 Mighty Tigers 9 games 11 points pa number 11 Fomo 9 games 10 points pa number 12 pa timu ya Karonga yasera Zamasewero 9 ndi 9 points pa number 13 pa timu ya Mafco 9 games 9 points number 14 Bango Stars timu inaso imene simadzwa zimene ikufuna ayimitsa aphunzitsi kumeneko 9 games 6 points pa number 15 Chitipa 15 number 59 games ndi 5 points pa number 15 Baka City ulendo awa varaira awa kuruta 9 games ndi 3 points ndimene log table ikuonekera koma tikaiona timu ya Silver Strikers goli zimene achinya ndi 2 goals akutsogolanso ndi 25 points zigoli zimene achinyitsa zigoli 5 last year 9 anasewera mmene amafika 9 Zamasewero 9 ali chama 18 komata wawa ndi limene chikwama chatengati basi panopa titaonena kuti ligi yayambapo ligi yayamba panopa yafikapo ine kumbali yanga ligi yata it's true it's true we need to appreciate performance imene aponda akulu awiri aiponda Wanderers pakomo akaiponda Bullets kwawo of course amene angaponde aponda matimu osewa last season
Koma sina le. Koma ndingonena kuti panopo a super strikers titha kunena kuti kukena anayamba kuona kuti magetsa ukena nawo akoloka ayamba kuwaona kuti magetsa agenda ineyo DCG on a very quick note. Silver Strikers not yet. Chifukwa chinthu chimodzi napanga notice chinthu china chake tikupanga game yawo ya Silver ndi ya Bullets. Napanga check line up yawo. It looks like amponda alibe ma options ambiri like many zimafunikirira for you to win a league. Chifukwa if Silver kangomenyera ndi ma injuries mina 4-5, they are going to have a very difficult time in terms of many angapangira arrange. Ningo apempha amponda kuti pa half time ya league kapena kuti pa igata aonjezera at least 1 or 2 players kuti akhale ma options ambiri in terms of rotation ndi zina zotero. Imaonekera timuta wakuti palibe, so angokonza zimenezo I think they'll have a very good team yo win a championship. Tatokoza kwambiri wile champion tatokoza. Mane ba Big Nations. Nkhani yaikulu ndi kuti Malawi tendera pasi support anyamata athu ndi frames ndi atenga flag ya Malawi. Ngakhale mukaikira ndi coordination. Ineyo pena pake ndumakhawo kayikira makonzekeredwe athu ama ndigwetsa ulesi kwambiri. Sitinapanga ko friend tikungopita apa ngati nde zimakhazo gwetsa ulesi. I think kukocha frames ndi kulimba mtima. Chawino ndi tokoze onse amene akugwira ntchito kuti program ineyi iteke pano pa Zodiac. Ntokoze kwambiri Sam Gwira Mwendo komanso nda mweni fumbo osayiwalanso Hudson Bisandi pa FCC komanso producer program imeneyi Blair Muhone. Ina Dickson Chivwati Gondo. Once again, thank you so much Bright Kanyama komanso Wile Chamwinja. Goodbye. This is Business Now on Zodiac. Stories making headlines in this edition. Tobacco sales rakes in about 320 billion Malawi kwacha in week 7 of sales. Also coming